Ruutu, Mmanha Obusoga bwo. Munange omuweereza wo nkaali ninze Bajjampola Edrine Mubiru era nga tukaakutambuza n'olwaleero tukuleeteire era ensambo dh'Abasoga nga ensambo y'olunaku olwaleero yo eri kutukoba nti y'otaligha tomusuubiza. If you know that you will not give someone something then do not promise. Ensambo eno tugifunamu ki? Tutera okukibona mu bulamu bwaife obwa buliidho okusingira irala ku sayidi ya baganda baife abali mu by'obufuzi. Banange muja mweyama, Ndha kukola kino, ndha kukola kire. Aye ng'okiidhi bukalamu nti ky'oli kwogeraku oba ky'oli kweyama mu bantu toja kukituukiriza. Munange gunooni muze mubi inho. Era ensambo eno ky'eri kutukoba. Ti banabyabufuzi bonka, aye n'ife mu bulamu bwaife bwe tubaamu, tuba ni bakagwa baife. Waaja waasuubiza, weeyama mu maiso ga mukagwa wo, nja kukola kino, aye ng'oidhi bulungi nti tookituukirize. Munange ekyo kikome, tudheemenga kukikolanga. Bw'oba ng'oidhi nti tootuukirize, oteeyamanga, otasuubiza. N'ensonga lwaki tuli koba nti y'otaligha, tomusuubiza. Do not make empty promises, for a promise is a debt. Banange tukyegendereze inho agho wetuja okusobola okukuza Busoga yaife n'okukuza Uganda ey'awalala etambula, etambuliramu amazima, eziramu bulimba. Mukagwa eyo ensambo gyetukuleteire olunaku olwaleero tukusaba wenuke kukubona obutambi bwaife obuli ku mukutu guno Manha Obusoga Bwo. Era tukwewemba oje awali akagambo akali mu lulimi Olusigha akali mu bunukuta obumyukirivu akakoba nti Subscribe kasiineku agho munange oidha kuba oyongeire okutuwagira okuwagira enkola eno gyetuliku. Oyo Musengwa atakuumira mpeera munange naabe akukuume. Bye bye.